Черкесскеден сёлешебиз. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Къарачай-малкъар халкъны фольклору бек бай болгъанды. Аны баш белгиси халкъ джырла болгъандыла десек, уллу джангыллыкъ тюлбюз. Халкъ джырланы арасында уа мал дохтурлагъа, инженерлеге эмда башха ишле ишлегенлеге этилгенлеге тюберге да боллукъду. Алгъаракъ заманлада аллай джырлагъанланы арасында фахмусу башхалагъа ушамагъан Хубийланы Магометни айтыргъа боллукъду. Магомет бу дуниясын ауушдуруб, керти дуниягъа кетгенди. Анга быйыл апрелде 29 джыл толлукъ эди. Аллах анга джандет берсин. Хубийланы Магомет 1929-чу джыл апрелни 15-инде Огъары Тебердиде туугъанды. Ол эл, алгъаракъда радио бериулерибизде айтханыбызча, не заманда да фахмулу адамлары бла, джырчылары бла, къобузчулары бла, чам накъырдалары бла айтылыб тургъанды. Тебердичилени сёзге усталыкълары бютеу Юч Ёзенде да белгили болгъанды. Нас терекни джарылгъанына джыр этген тебердичиле деучендиле. Поэт Байчораланы Сослан Огъары Тебердини юсюнден неден да джырны сюйген тау эл деб бош айтмайды. Ма аллай неден да джырны бек сюйген тау юйдегилени бири Хубийланы Ахыяны юйдегиси болгъанды. Ахыяны джууукъларында да фольклорну иги билген, джырларгъа, таурух айтыргъа да уста адамла кёб болгъандыла. Магомет тамада эмда кичи къарнашларындан кёб затха юрениб, аланы эсинде сакълагъанды. Кёрген кёргенин этер дегенлей, Магомет кеси да бек гитчеликден огъунакъ джырларгъа сюйюб, алача джырларгъа тырмашыб башлагъанды. Магометге джырланы да алай бек сюерге атасыны джырларгъа эмда сыбызгъыгъа усталыгъы, анасыны ариу джырлай билгени да болушхандыла. Ортадан заманла кете барсала да, Магометни джырларыны къаууму радиону фондунда сакъланадыла. Хубийланы юсюнден хапар айта, келигиз, энди ол джырлагъан «Акъбийча бла Рамазан» деген джырына тынгылайыкъ. Мен баргъан эдим Уллу Тебердиден Таш кёпюр элине къонакъгъа. Башыма да къалды, ойра, мен джарлана да бир таурух бла джомакъгъа. Теберди аягъына биз алай джетгенлей, бир бёлек атлы кёрюндю. Аланы кёргенлей, сабий акъылым мени ташха, таугъа бёлюндю. Алларында келген ана да къарнашым, ол мени сарнатды, ол атды. Шыбылада кибик джетип ургъанымда, сауда санларымы къурутду. Къамчиле да чулгъанып атыя эдиле къылдан ингичге белиме. Къайтарып алып а да барадыла мени чыгъып келген элиме. Акътакъан къусама, анама мен джарлы, мен къара джер Магометни джюрегине эски джырла бек тюйрелгендиле. Аны себебли ол джырлада халкъгъа джетген къыйынлыкъны юсюнден айтылады. Джырны сёзлерин унутсанг да, анда нени юсюнден айтылгъанын унутмайса. Джай къошда Магомет кеси аллына джырларгъа ёч болгъанды. Хар джай сайын джайлыкъда, колхоз фермада атасына болушханды, тууар-къой кютгенди. Сюрюу ызындан айлана, ингирге дери джырлагъанлай айланнганды. Багъалы радиогъа тынгылаучула, келигиз энтда Хубий улу джырлагъан «Тамчы башында» деген джырына тынгылайыкъ. Тамчы башында татлы кюнлени, ариуум, сен да унутма. Къызлы ийнек сауа ариу къырдышда, кёкде ойнай таза булутла. Ой, ингир сайын ёзенни ёрге бир ариу аяз урады. Атынг да тамчы, кесинг да тамчы, тамчы тамгъанлай турады. Кюн сайын миниучю тору атымы мангылайы ариу къашхады. Тамчы башыны сюймеклик аурууу къалгъан джерледен башхады. Кёкдеги ай да толу джарытмайды, заманы джетиб толмаса. Бу сюймекликден мен ёллюк эдим а, тамчыда хауа болмаса. Хубий улу 16-17 джыл болгъан заманында уа джай атлагъа гёзет эте, неда кече ёгюзлени кюте, сау кечелени джырлаб ашыргъанды. Къарачай, орус джырланы да ол бирча тырмашыб джырлагъанды. Магомет бир итальян скрипка, джая къобуз сатыб алыб, ол элде, Азияда элде Ян Янович деб, школда устаз болуб ишлеген эстонлу скрипачха барады. Аны къалай сокъгъанына къараб, бир кесек юренеди. Къарнашлары Маджит бла Назир къыл къобузлада согъаргъа юрениб, ала къыл къобузда, Магомет да джая къобузда согъуб, элде эки-юч кере концертледе боладыла. Бир кере уа Фрунзеде республикан конкурсха да къошуладыла. Артда Магомет Фрунзеде устазланы республикан конкурсуна да къошулады. Къарачай миллет Орта Азия бла Къазахстандан кёчгюнчюлюкден туугъан джерлерине къайтхандан сора, 1957-чи джыл Къарачай шахарда юч къарнаш да бирге концертде согъадыла. Аланы сокъгъанларын талай кере да радио бла бередиле. Магомет къайсы джырны не заманда джырларгъа кереклисине уллу эс бёлгенди. Аны себебли джырланы тюрлю-тюрлю заманлада джырларгъа сюйгенди. Алайды да, Магометни энтда «Солтан-Хаджи» деген джырына тынгылатыргъа излейбиз. Ой, Хаджи, Хаджи да, къайры бараса да, джол болсун. Ой, этген ишинг а сени да башынга да онг болсун. Ой, улгъанды да уллу Тебердини да кёпюрю. Итле джоюб ийдиле, ой, джарлыланы да ёкюлю. Акъыллы башынгда сени къан къазанла да къайнайла. Элингде, джерингде сени да джашаргъа да къоймайла. Мен джеталмадым а, ой, кесим этген а муратха. Ишим а тюшгенде патчахны джанында да сенатха. Эгечинг, джаным хан, джанынг арыслаб а джыламай. Эй, патчах сени да Кавказда къояргъа да унамай. Медала тагъыгъыз Хаджини кёрпе да тонуна. Кетиб а бараса сен каторганы да джолуна. Бойнум чыдамайды да Оренбургдан ургъан а сууукъгъа. Эй, салам болсун а бу джамагъатха да. Къары чалдышынга къарылгъачла келип а къоналла. Сени хапарынгы да джарлыла бир бек а соралла. Эй, былай, Мет-Хаджи, сени да джырынгы да эжиуюм. Къоркъма, Хаджи келир а, бу итлини санга да кюзюую. 1960-чы джыл Магомет Къарачай-Черкес пединститутха устаз болуп джарашханында, ол джыр джыйыу ишге студентлени да къошханды. Артыкъсыз да бек заочниклени. Аны ючюн ол алагъа уллу бюсюреу этгенин да билдиргенди. Аны архивинде 1200 джыр болгъанды. Андан уллу байлыкъ меннге боллукъ тюлдю деп айтыучан эди Хубий улу. Эшта, аны джыргъа фахмулулугъу джашына да кёчгенди, джашы Шамил да джыргъа устады. Республикада белгили «Алания» деген ансамбльни да къурагъанды. Ашхы адамны ашхы уланы дерге толу боллукъбуз. Энди, багъалы радиогъа тынгылаучула, Хубийланы Ахыяны джашы Магометни юсюнден хапарыбызны бошай, «Сюймекликни чеги джокъду» деген джырына тынгылатайыкъ. Сен мындан кетгенли сен анга бир ийнан кёрмейме барлыкъ джолуму. Таймайын тюшюмде суугъа джыгъылып, санга узатама къолуму. Сени юсюнгден болмагъан хапар джаш джюрегиме джарамай. Атынгы айтып алай башламасам, ишлеген ишимден къурама. Таймайын биргеме айланып турады кесинге ушагъан кёлеккенг. Мени джыламугъум джибите-джибите замансыз чагъалла терекле. Мен мыдах болсам, мыдах болалла, таш агъачда къалмай топуракъ. Мени джазыкъсынып быйыл терекледен замансыз агъады чапыракъ. Сау 15 джылны сени сюйгеними тенг къызларымдан джашырдым. Тюшюмде сени бир кёрюр ючюн ёмюрюмю джукълап ашырдым. Багъалы джамагъат, бериуюбюзню аягъында да Магометни джашы Шамил джырлагъан бир-эки джырынга да тынгылатайыкъ. Ой, ой, да, ой. Бара-бара кетдинг. Ой, ой, да, ой. Бара таракъ тапдынг. Ой, ой, да, ой. Аны магъа бердинг. Ой, ой, да, ой. Амма бапу бердинг. Ой, ой, да, ой. Джомакъ-джомакъ джолунга, джолоу таякъ къолунга, нёгер болсун джолунга. Ой, ой, да, ой. Джомакъ-джомакъ джолунга, джолоу таякъ къолунга, нёгер болсун джолунга. Ой, ой, да, ой. Ой, ой, да, ой. Бапуну итге атдым. Жолунгда аякъ-къолунга нёгер болсун жолунга. Ой, ори да ой, ой, ори да ой. Ой, ори да ой, ой, ори да ой. Бара-бара кетдим. Ой, ори да ой. Бара-тара тапдым. Ой, ори да ой. Анама бердим. Ой, ори да ой. Ама бапу берди. Ой, ори да ой. Жомакъ-жомакъ жолунга, жолугъа аякъ-къолунга, нёгер болсун жолунга. Ой, ори да ой. Жомакъ-жомакъ жолунга, жолугъа аякъ-къолунга, нёгер болсун жолунга. Ой, ори да ой, ой, ори да ой. Наратлы ёзенде орналгъан элим, боркъулдап акъгъан чокъуракъ сууларынг, табигъат тюрюнде сейирлик жерим, Наратлы ёзенде орналгъан элим. Жашнайса, Сынты элим, туугъан жерим, Эдерби сууну бойнунда, таурухча туугъан жерим, ёзенни жылы къойнунда. Сен жашнайса, сен жашна, туугъан жерим, Сынты элим, Эдерби сууну бойнунда, таурухча туугъан жерим, ёзенни жылы къойнунда. Наратлы хауанг кёкюрек толтура, жигер жамагъат ишин бишире. Биз уллу элден чыгъып барабыз, ой, дари-дара, ой. Къарт Ёрюзмек да аллыбыздады, ой, дари-дара, ой. Аны джюреги къаныбыздады, ой, дари-дара, ой. Аны ёхтемлиги барыбыздады, ой, дари-дара, ой. Сарубек сууну бойнун сакълайды, ой, дари-дара, ой. Нарт эллерими тамчы таммайды, ой, дари-дара, ой. Нарт атла джерни титиретелле, ой, дари-дара, ой. Джулдузлу кёкге учуп джетелле, ой, дари-дара, ой. Биз уллу элден чыгъып барабыз. Нартла келелле, нартла келелле. Къарт Ёрюзмек да аллыбыздады. Нартла келелле, нартла келелле. Уллу Къобандан биз тёр кётербиз, ой, дари-дара, ой. Къара Ногъайда чарыш этербиз, ой, дари-дара, ой. Нарт атла джерни титиретелле, ой, дари-дара, ой. Джулдузлу кёкге учуп джетелле, ой, дари-дара, ой. Схуртук элден чыгъып барабыз, ой, дари-дара, ой. Къарт Ёрюзмек да аллыбыздады, ой, дари-дара, ой. Къарт Ёрюзмек да аллыбыздады, ой, дари-дара, ой. Багъалы радиогъа тынгылаучу джолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.